Alright, ayan, naimbag nga oras tayo amin na sangapada. Malibot dito yung Nemars Studio, Amasarakan, dito yung Sitio Lubut West, Talingaan, Lawag City, Philippines. At ito'y manay na sumangbay ti programa nga na Paul 1. Kumusta ka itan kasing problem of the day? Programa apakaibasan ti surat pakasaritaan ti parikot iti biyag ti may nga agproblema kana kidkid daw ti pamalakat tayo. Kana ti manen ni kasin yung Yong Ruiz. Nga umay manen mang ted biyag ti may nga pakasaritaan. Problem of the day ni Berto nga may sa karpintero. Ayan. Pakita tayo ti caption, paulo ti surat. Berto Carpintero. Sagudahan nga ti surat ni pagayam tayo Berto nga may sa Carpintero. Dear Cassie, sagbay man nga inak binsa-binsaen nga iburay ti pakasaritaak. Kablawang kay man ti naimbag nga oras ken aldawyo dita Nemars Studio. Kastame tayo nakablaawak dagiti padak nga dumdum nga kinagbibuyay iti dayto nga programa nga pudno nga makaliwliwala unay. May sakmet kadagiti kanayon nga mangsubsubaybay iti dayto nga programa. Ket pudno nga pakapidutan ti adal dagiti na dumaduma nga pakasiritaan ngayon kay kanbiag. Ket gaputa agdaanak iti parikot iti agdama naawis metiriknak nga mangiburay iti parikot ko. Ket sapi ko may kandak tumet iti balakad. Ilinged naklatan itinagan Berto. May sa kakarpintero baruak paylaeng kasinyong no pay ada ako niti umdas nga tawen ko tapno no agsimpa ako mameten. Angem nasa launay ti padas ko iti umuna nga ayat. Rason no apay kasla naawananak iti kumpiyansa iti bagik. Nga agayat manen iti may sa babae. No kasano napasamak ti amin dayta mantinak inuten nga isalaysay. Ket kastiuman nga rugyak ti amin kasin. Api nga di ka makasao, Berto. Naragsakak launay ngamin. Hasmin, kamaudyanan na. Inaklon mo matlaing ti panagayat ko keng ka. Gaputa na singpet ka ngamin, Berto. Nasayahat ka kanyak. Kanayo nakaparparag sa akin. Kaya nariknak mo ten, nga ipatpatig ka unay-unay, Berto. Ipatpatig ka met unay-unay, Hasmin. Kaya ikari, nga saan kanto agbabawi, iti panangaklon mo, iti panagayat ko keng ka. Ala, banganta nga ruden, katning. Mabaawan di in order ta nga makan. Sigurado ka kadi nga. Si kanti agbayad iti deti in order ta. Anya ka launa yun aya. Siyaklatan ti makaambo kunak met. Una nga madawat kwartak. Nagsweldo at gaputa Sabado iti kalman. Saanin? Idulin mo lata daytan. Komporme ti pangusaram. Wen ornungem. Talaga nga gururno nga Kasmin. Nang runa ket may saklaing nga karpintero. Saan mo nga ilalaing, saan nga laing deta nga trabaho? Saan mo nga tagibasitan ti trabaho makas karpintero, Berto? Laglagi pim dayta. Nadalos nga trabaho dayta. Uwen ngem kumakit kasking ka nga mga opisina ti trabaho. Tapno mas bagay tamat laing. Ay na, dayta ka manen. Kanayo mo nga ikumkumpara ti bagim kanya. Sigurado ka kadi? Ha? Anya ti kahit mga sawen?
Sigurado ka kaditi marikrik nam kanyak, Hasmin. Ketwen, ape nga nasaludsud mo dayta. Ngamin, may saak laeng nga karpintero. Dayta ka manen. Dinggan na kamin. Oh, sika, mangup opisina ka. Ken kabayatan na. Agad adal ka iti abogasya. Oh, ketman ano kuma? Kasti ko nak, nadalos dayta nga trabaho, dayta kinakarpintero. Oh, awan ko man digiti nga building nga pasdek, when awan ko man digiti babalay, no saan nga gapo kadakay nga karpintero? Ken maysa, nalaing ka nga agaramid ti balay, nalaing ka pa agaramid iti cabinet, when no dagiti na dumado mga furnitures. Nalaing ka, Berto. Ado ti paglaingam. Dahil dapat ti maysa nga, nangayataking ka. Tara, nadiskarte ka launay. When awan ti adal ko, akasking ka, Hasmin. Saan nga nasisita kanyak, deta Berto? Ti nasisita kanyak, ket pudno ti panagayat mo kanyak. Ket pudno man ti panagayat ko ken ka. Agyaman naglaunay, Hasmin. Ang maikarkaryak nga ta iti pamilyayo. Ha? When mo't anya lang ti sawen dagiti naganak ken kan, no? Maamuan da nga. Ti kayan ayat mo ket karpintero laeng. Saan mo't nga dagiti naganak kanyak ti maseknan no maipapan iti panagpilik no asin no man ti agbalin nga kaayan ayat ko, Berto. Sa maysa, maawat da kamat siguro da mami ken daddy nang runa no maamuan da nga nasingpet ka, nasayaat ka kanyak, dahi tamo tinasisita kanyak. Kat sapay ko ta saan mo nga tagibasitin ti trabaho, saan mo nga tagibasitin ti bagim, ken saan mo nga ikumkumpara ti bagim kanyak, gapo ta agpadpada talaeng. Agyaman no kasta, Hasmin. Oh, ituloy tantimangan. Oh, tayin tanto pa agpasyar madamdama. Samantalain ta ita nga awan ti trabaho, awan mati trabaho. Sige, mangan ta nga ruten. Happy watching pa ken isang gunyang bayan Romel Riñon iti Benito Soliven Isabela. Happy watching pa ken ni Marites Tejada iti Macau, ken kabkablawan met ni Benaranda Santos, digiti kakadwana, dita Saudi Arabia nga madamat buya da, oray madamat ti ubrami, maikat ti stress, gapo iti programa, sir ko na yan. Ni Maria Ral, kastameten, ni Tita Sita Delia Macho Garcia, kastapay kini Dennis C, na imbag kinaragsa ka pa nagbibuya kata kayo. Dakay palagayim dito salas, nanang. Ay, uwan, tasyak pa'y makaturog barok. Naladaw ka man nga nagawid. Nanganak ijerwarin, nanang. Adda kami napanak. Napanak nagpasyar. Ginundawayag kapot a day off ko. Kun, nakaarwat ka mat nga rimwar. Sa dino ayat tinapanam. Nagpasyaram. Di talaeng sentro, nanang. Da kayo, nangangkay ka din. Nalpasan barok. Ay, madamdamala ang inaktumot iti silid kung ta maturog ako. Ang mas daawak man king ka. Nakais-isem ka man. Itala nga makita ka nga kastat kinaragsak mo, barok. Ha? Nanang mo't. Ada ka di rason. No apay nga kasta nga naragsak ti langam kun dati sigud mo't nga saan ka rumrumari ti Domingo. At nangamin kaayan ayat ko, nanang. Ha? Agpaiso ka di barok? Uwe, nanang. Inaklon na ko ni Hasmin. Nga nabayag mo't nga inararam ko. Ay, nasken nga iyam amom kanyak ati agbalin nga manugang ko. Manugang ka di adagos, nanang. Saan pa'y ata awam pa'y ornong ko nga dakkel.
Ay kita manugangik latan kaya't kun ti agkaapo ko barok Berto. Madanunan to ti panawin nanang. Nasisita, adan ka ayan ayat ko. Alakit na nasaya at no kasta barok tabareng no agsimpamot ti biyag maon. Tanay, trabaho ka nga trabaho, nakagagagat ka. Awan serbi ti gagat barok no awam mo ti bakit ako nada. Saan ka de? Uwan mo't kit dinanang. Ang kasti kurak, agurnungak pa eh. Kumano nakaadalak ta na binpintas ti matmat gadak kuma. Alalisto ak mala makaurnong para iti panagsimpak to Panakikalay sakto iti babae nga ayatet. Sa anak mo't ka na pagasatan nga nakaadal, iso nga karpintero laing ti trabaho. Ay na, barok. Saan mo nga lalangan ti karpintero? Ta karpintero day di amam. Kun may sa. Si kamot nga ti saan nga nang gusto nga nagtuloy nga nagadalan. Gaputa nagsakit day di amam. Nagkarpintero kamutan. Di mo mo napanunot ti nagsubli iti panagadal mo. Naladaw san ti amin nanang. Siguro. Tong palbiag nga karpintero aktulatan. Ay nasaan kang agpanunot ti kasta, saan kang agsao ti kasta baraw. No kayat mo, maaramid mo na anyaman ti arapaap mo iti biyag. Ay, diyak mo nanang. Angim sana bale. Tinasisita kanyak. Itilikudan nga karpintero aklaeng. Inaklunak ni Hasmin. Kat nakaragragsakak luunay nanang. Kat sabi ko tani Hasmin ngagpaison ti babae nga na ikari para kanyak. Alakat ikarkararag mo iti Diyos, Berto baraw. Itagay mo para kasi si Berto. Gusto nan. Natamaan ako kasi si Ronald. Ay na, nagkapsot ka man nga uminuman. Daat sigud mo't nga nalaing ka uminaw. Makipinaot ka kanya. Idi day jay. Ang ita, kahit kun nga kisayan, ti panaginom ko iti arak. Isupay ti igatan. Urnongek laeng ngayon. Intunog kalay sa kami kini Hasmin. Ay, kumano lang mo't, tajin mo't. May sapay nga bilog Dapno eksakto sa gaysata. Gusto nan. Umani kanyak takagudo nga bilogan. Umani lang pampaturog. Ay, na nagkapsot ka ba't tayo? Ay, wang gayam. Imbagman di magargari tiriknam kani Gladys. Nakanayon nga umain mangtid iti merienda king ka iti trabaho tayo. Saan ka sinsin? Gaputa, awan mo ti mariknak nga ayat king kuana. Kita uresan mo ay ayatin di lang nga umay mangtid iti merienda king ka malasin nga kasla nala itay-tayan. Uno kasla nala iupresar ti bagina king kan. Bagkit di ata di mo tutupan. Saan nga talaga ngamin pudno ti panagayat ko kini Hasmin. Kat iso na lang ti babae ti biyag ko. Ay, unang nukas pagarigan. Kaya't mo ka di nga ramanan laang. Raman-raman laang ako nada. Saan nga kadjay kasinsin Ronald. Uray kasi siya ni Gladys. Nga adot pa kay damdamagan na nga gaputa nagdati nga nagtrabaho iti club iti Manila ken may isa nga single ma'am akat saan nga rason tapno gundawayak ti kinababae na ay kedo siyak lako no siyak lako mat natayra kasking kat siyak ti kursonada naket awan naramanak day ti nga babae na agem sika kapoy kan samay saan nga kinakapoy di jay kasinsen tir-tir-redik la tirikdak. Lalaki akmat. Ang imaddan kayan ayat ko. Kaya kay tagaramid iti banag nga pakaluksawan na. Gaputa seryoso ak launay kini Hasmin. Isong garod nga. Kayat ko launay ti makaurnong. Kayat kong agkalay sa kamin ton. Ay kita nasayat ano kasta kasinsen. Ang pamilya kan tumatan. Ang namamom ka din dagiti naganak yung kuana.
Speaking, kasinsin. Birthday ni nanang ni Hasmin into nulawas na kat. Inawis nak ni Hasmin. Ijenak to kanu ngayam amun kat nagiti naganak yung kuana. Madanaganak nga rod. Madanaganak. Tadyak amun no anyan to tagbaling nga reaksyon da. Lumaamun da nga may saklay nga karpintero. Kita, agis puting ka Agbado ka, agarwat ka itinapindas. Kanya nga tanong, sa amoy bagbagang karpintero ka. Ibagam nga engineer ka. Ha? Saan ko nga aramid ti kasta? Na mabalbalin. Diyak kahit agulbud ka nakwada. Ti kayat ko, maaklunda, ti kinataok. Kat no maawat takman tinaganak ni Hasmin, uri no karpintero aklain. Ay, kat siya kun ti kararagsakan nga lalaki ti lubong, kasinsin Ronald. Iso nga, adya nga ta, maklundak nga ta, nagkitinaganak yung kuana. Alagi nung takit din, tapno malipatam, dahil nga problema, kasinsin. Happy watching pa kay ni Kaanakan Rovel dita Baguio City. Hello kay ni Lizette. Happy watching ni Ate Marisa Marukin dita Hawaii. Kay ni Delia Mariano Gorgonio. Thank you pa kay ni kasin Delia Ralia kadudwa ko iti blessing and share na. Kasama ten Mami Rosita Ibuska and kasin Sinchita Ruiz. Adda kamin, mami. Nasaya at matanda kayon, iha. Ayun gayam. Dati ti regalo mi. Kenny Berto, para king ka. Happy birthday, mami. Berto? Ay, when, mami? Saan ka di nga naibagak king kaidi? Nga iti kaaldawan ti kasangay mo? Iyam amok to king kan ti kayan ayat ko. Iso ni Berto, mami. Happy birthday, madam. Agyaman na, Barok. Sige. Asikaswam ti bisita. Asikaswam ti kita do mga bisita. Kaya nagyaman na kiti regalo yo. Madam damalaeng, agsublekto ditoy. Takasarita kayo. Yes, mami. Ulitek, mami. Happy birthday. Happy birthday, madam. Kasla saan nga naragsak ni mamim iti panangyam among kanyak, Hasmin? Ha? Saan siguro? Siguro, busy lang ni mami nga mga asikaso kati dado mga bisita. Napandog siguro Ala, agto kautan. Mangantan ton. Buyain talaeng iti na isagana nga programa, sakba iti panangan. Sige. Mabit laeng. Dalawang pang ko asidgan. Sige, Hasmin. Pasig nga. Aglang-langang at mabalin di kiti bisita. Kasla sa anak na maikari dito ya. Siyak sa laeng ti. Aglang-langang karpintero. Ang imaburbur tiyanak iti mami ni Hasmin. Panagrik na. Saan nga naragsak? Tay panagyam amo kanyak ni Hasmin kinkuana. Saan daksamot nga maklo na niya? Nagbara. Rumuwarak man palaeng. Tinak agpalami isdi tarwar. Adda ka mat ditirwar, iho?
Ha? Ay, da kayo gaya, madam. Api nga di ka mapan makitipon kadagitidad do mga bisita di taoneg. Ah, mo arak biit, madam. Pudutin na kami. Ha? Naka-aircon ma di taoneg, ah. Ado tao nga min, madam. At least dito, ang angin. Anyway, itay makita ka nga da ka dito yung may maysa. Rinantak na talaga ti umasideking ka, iho. Ha? Gaputa kayat ka makasarita. Anya ka diti bagayo, madam. Amumet siguro nga, agad-adal iti abugas siya, ti anak ko nga ni Hasmin. Uwen, madam. Palubos niya po, agbalintun nga abugada ti anak ko. Nasa una kanyak nga may isa kalaing nga karpintero. Ha? Uwen, madam. Diyak kami nga nakaturpo si ti kolehyo. Isot sigod nga trabaho day di amak. Kaya sumatin tinasursurok ka panggidak. Pues, may salaing tikid daw ko king ka. Berto, madam. No talagang ipatpateg mo ti anak ko, liklikam ko maisunan. Makiwin naswas ka kenkwana. Gaputa, amumet siguro nga awan iti napinta sa masagbayan na king ka. Ha? Ken anyala ti isawen ti tao kenkwanan? Nga may santong abugada? Agayat iti kasking ka? Ha? Napudno ti panagayat ko kini Hasmin, madam. Uray no napudno ti panagayat mo ken kuana. Mabiyag mo ka di ti anak ko? Bueno si kanto ka di ti biyagen na? Ken ti agbaling nga pamilya yo? Agbaling nga anak yo? Ha? Daytoy kumanti maudi nga pan nakakita ken ka, Barok. No talaga nga napudno, ti panagayat mo iti anak ko. Kaya't tilaeng pagragsakan na, ti panpanunutem. Likli ka mo ni Hasmin. Gaputa saan nga sikat ti arapaap ko nga para kinkwana. Madam, panawang kapay. Api nga agbarbartek ka, di mo't ada trabahong to no bigat baraw, bertaw. Ibusik la deti nagyan ti bote nanan. Anya? E 4 kantos mo day tayo na inuman. Saan mo nga ibusin a baraw? Kat nay, nakadudaytan. Nay, nagudwa mo, istunan. Bayadag na tananang. Apay, adda ka di problema ang baraw. Saan ka mo't nga kasta? Kadagiti na palabas nga al daw. Aping nga biglang kakastoy ka. Sakit lang tinakim ko, nanang. Anya ayat ipagsakitan tinakim mo, Bertaw. Nasakit na din bagat ibaga kanyak ti naganak ni Hasmin. Hasmin nga kayan ayat mo. Kaapay, anya ka ditin bagadaking kabaraw. Saan ka nung asyak ti kaya daw para king kuhanan, nanang? Gabot na may sakla nga karpintero. Aniya? Nagsakit tinakim ko, nanang. Ay nabaraw, ti panunutam. Saan mo nga isuda ti masiknan no dikat ni Hasmin? Ay na. Agsarita kay ton, iti kaayan-ayat mo baraw. Tauray no kasya ti baga ti inaana. No talaga nga ipatpatag na ka. Kat ilaban na ka, itinaganak kong kwa na. Tas na nagrigat mamut, nanang. Nagrigat. Gapunta sa anak ng may karigat ako, ada. So nga, kahit nadaalam tabagay,
agbarbartek ka kasta. Ay nabarok ay ha. Lakay kan, amom kuman di ustukin saan. Bayan daklatan nanang. Bayan daklatan. Agyaman ak launay, Hasmin. Ti amog no. Ti amog no. Ti amom na niya. Ti amog no kalpasan nga. Naamom ti tapasama kada kami kini mamim. Ket liklikan na kon. Saan mo nga panunutin day jay? Oh. Ada akon. Agyaman ak launay. Di amog no. Di amog no. Tung palim ti ko na ni mamim nga. Makiwin aswas ka kanyag. Shhh. Saan nga ison di pagsaritaan ta? Berto, mabaling ka di. Ha? Nakipagkita aking ka. Gabot ta mailiwaking ka. Iso nga saan ta ko mga pagsaritaan ni mami. Kinuan yaman ti nagsaritaan nyo idi birthday na. No iso ti kayat mo. Sige, saan nga rudin nga iso't pagsaritaan ta. Ken mailiwag mat king ka, Hasmin. Nakasagana ako nga mangipaay ti amin-amin ko king ka, Berto. No pa'y saan ko mat nga kidkidawin king ka. Agyaman ak launay. Taurayak ko mga makapagkalay sata. Sakbay nga kidawik ti amin-amin mo. Nakasagana ako nga mangipaay ti amin-amin ko. Iso nga, gundawayan ta itang arabi, Berto. Ipatpatig ka unay-unay, Hasmin. Ipatpatig ka unay-unay. Awan to ti sabali nga babae nga agkak. No di si kalae. Sabi ko matag na nayon to to'y. Tag na nayon tong maagkak na gito yung bibig mo. Berto. Berto. Nagmayat isukog ti barukong mo. Nagganas nga maamalan. Hasmin, sige Berto. Tagikwayam na. Tagikwayam ti amin-amin ko. Hasmin, Berto. Hasmin. Berto. Okay lang. Okay lang. Okay lang aramidik ti amin. Wen, aramidim ti amin. Aramidim ti amin na kayat mo, Berto. Gaputa, amin pinsan nga. Ipaay kun ti amin-amin ko king ka. Agyaman naglaunay. Hasmin. Berto. Hasmin. Berto. Hasmin.
Paragragsakak launa, Yasmin. Nangruna to. Gamaudyanan na. Agmay-maysan dagiti bagita. Sige, Berto. Pag may sa emidan. Pag may sa emidan. Berto. I love you, Hasmin. I love you too, Berto. Hasmin. Berto. Hasmin. Berto. Hasmin. Berto. Hasmin. Berto. Hasmin. Berto. Hasmin. Berto. Anya? Anya ti kahit mo sa uwin, Hasmin. Dalawag mo timbag aking kaberto. Nga maapay nga makiwin na suwas ka kanyak. Sana kaya ti mami nga. Nga datatiyag katuluyan. Kalpasan ti panangipaay mo ti amin mo. Makiwin na suwas ka kanyak. Taapay. Kayat ko lang Hindi maudi ka kung taway, maparagsak ka. Kan maparagsak nakmet, Berto. Ang sana ka di nga napatigking ka. Amo ti Diyos, tukasano ka nga kapatid kanyan. Berto, nga maapi nga rodasmin. Api nga makiwin na suwas ka kanyak. Saan tan tumitlang nga naragsak no sumupyat ni mami iti relasyon ta. Pagbasain da, iti Manila, ituloy ko ti panagbasak itilo iti Manila. Kit sigurado nga, aramidin ni mami ti amin tapdo no saan nga. Agam, Hasmin. Hasmin. No talagang ipatpatignak. Saan mo ipalubos nga diktara ni mamim ti pusong, ti marikriknam. I'm sorry. Pagawa rin nak, Berto. Diyak mabalinag lapsing ti pagayatan na, mami. Nga. Goodbye, Berto. Saan? Saan, Hasmin? Mga asim saan ko, ma? I'm sorry. Hasmin! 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 Saan? Saan? Happy nga kasi. Happy. Istunan kasinsen. Nakaadum ti inom maun. May anak na ta kasi niya. Happy nga aming nga karpintero. Aklay. No kuman nakaadalak. No kuman na pinas ka trabaho. Saan ko makakastiti nagbanagak. May amlatan Kasti ko nam. Isang gan ay kari para kadakwada ta karpintero laing ti trabaho tayo. Anya nga ron tiket mo sa amin kasinsin. Gaputa karpintero ang laing. Sa anak nga may kari, iti kas ni Hasmin, nga nakaadal, nga profesional to. Kaslakastan kasinsin. Kitawan ti mabalin no kasat realidad ti biyag. Ay sabi ko ba, adan tumudumting nga, talaga nga na ikari para kay ka. Hangin ni Hasmin ti patpatig ko kasinsin. Awanin ti sabali nga babae nga kahit ko nga agbali nga katakunay na inusan nga iso. Ala kita awati mo ati kinapod no.
gusto ti kunana, saan kay tumudlang nga naragsak? No, sumupyat, dagiti naganak kong kuwara, iti panagayat yo, iti relasyon yo. Kanya, api ngamin nga, agpukpuk lang, tati ubrakon. Api nga, puro martilyo, agpukpuk ni trabaho. Ay, mo nga, mo kagura, di trabaho tayo, isungat pagsapulan tayo, kasinsin. Oh, agbarbartek ka maten, Berto. Ay, bagbagaan man ti kasinsing ko, Gladys. Kaya ti anawaet, nakaaduna deta, 4 kantusen. Ay na. May anak lang ta, Gladys. Ay na, Diyos ko, aya. Apa, anda ka di problema? Da, nagsina da, iti kaayat-ayat na. Anya? Kaapay man. Gaputa sa anak nga naikarik, ano, para ka nakwada. Gaputa karpintero aklain. Iso nga, may bendak na nga ginom. May bendak agbartag tap na malipatag dito yung marikiriknak. Ay, nasaan na mabalin Madadaal mo ti sanun at mo no kasta. Ay na, si kaman ti makaamaw kat makawawin din na kaon. Itay nakpala nga tawag-awagan di bakit ka. Panawang kan kasinsay. Uray ta adamot dito ni Gladys. Gladys, makaamo ka pa sita, hindi kasinsing ko. Ay, sige. Baam ta, alaik pala iso na JB pagdagusak. Labarak pa'y lang, hanggang nga mausawan. Saan na mabalin nga? Agawid nga kasto yung nabarbartek. Alamang nga raw. Saan ka nabartek? Balak ti agawid. Ay, nasaanan. Kita man dalangam. Ala, isto na daytan, ipaknikon. Saan nga kagpilit? Ay, sige. Ingkalatan, Ronald. Tasya akong ti makaamoy ti kasinsin mo. Ay, sige man nga raw, dagyaman na, si ka Gladys. Ngay kasinsay, makaamoy ni Gladys Kingkan. Asmin, saan ka nga, saan ka kuti akat lablabarang ka? Asmin, ay na. Apay mo't ngamin nga, agbarbartek ka. Iwat patig ka, unay, Asmin. Makatima, agtalaga, saan na kaguyudin, Berto? Aguli ka, labarang ka pa, Ang giyaman naglauna, Asmin. Ay na, Hasmin kang Hasmin. Saan na siya ni Hasmin? Man, saan si ka ni Hasmin? Hasmin, magati man, arakupin ka man. Ay, Berto, mabiit lang. Kit ni Jack pa'y nalabaran ti aking babanga pasit ti baging. Agad ka, ibabak na ti short can brief mo. Talabarak ka. Wen, ibabam. Ay na. Isko aya. Kasanupay nga rin no awanak. Mga adadakas ka na pasamak yung kan mo. Nagawid ka, nabarbarta. Agpausaw ka pailaan. Agawid ka to, ito no mausawang ka. Bakit di Tanaturog ti anak kon. Hasmin. Mailiwag lang na ikin kan, Hasmin. Na, siyak ni Gladys. Saan nga siyak ni Hasmin? May kaman dito yung Hasmin. Agkang kaman, Hasmin. Berto! Hasmin. Berto! Uni kang Berto. Berto! Saan? Nabartik ka laing. Berto! Berto! Hasmin. Berto! Hasmin. Berto! Berto! Berto!
adum timangan. Naibagam ka di kini nanang mon nga saan ka nga nagawid. Nga imyan ka dito eh. Uwen, Gladys. Pasensya ka na. Naistorbo ka pa eh. Awan ti anyaman na. Jack malagip. Nya tapas pasamak di rabiin. Ha? Nablangko ak. Nakapuutak laeng eh. At daki ti silid mo. Nga nagkay data. Awan ka di nga agpaiso ti malagip mo. Uray anya. Awan ti malagip mo nga napasama kiti rabi eh. Joke lang. Ha? Uwen, malagip ko. Ay, sika nga talaga. Ti amok no di mo malagip. Saman. Malagip ko. Ngalinablabaran nak. Pakawanan nak no. No anya. No ginundawayan ka. Malagip mo mit lang aya. Uwen. Sumalagip mo. Nga saan nga tinagan ko ti awagan. Iti rabi eh. Aha. Ipagarup mo nga siyak ni Yasmin. Pasensyakan. Siguro gapo iti bartik ko. Kunam, tikad di kunam. Ni Yasmin ti panpanunotem. Bayat nga da napasamak kadata. Siguro. Ang imsaan ko nga pagbabawyan ti napasamak kadata. Ha? Saan ka nga agbabawi kunam? Saan? Amo. Italayan nga mariknak nga. Italayan nga mariknak tiya. Pana nga si kaso ti may sa babae kanyak. Awan ti anyaman na. Apagriin ko. Dagos ka nga bimangon nga. May nangisagana iti kaninta. Day talaga yan. Ala, paspasam kit din, agawid kanton, kat inggan sa pagtrabaho. Agyaman nak, Gladys. Agyaman nak ti kinasayat mo. Uwen ka din, ala. Mabaling ka din nga. Nga niya. Umay nagtuig kan ti meriendak into no mapanak ag trabaho. Ha? Mailiwak namin kadigit ti meriendang editid mo. Sipod idi nagkanobya ka. Pinaritan na kon nga mang ti meriendaking ka. Ket, ita mailiw ka kunam? Uwen. Inak nga ro din. Tagur ori ni nanang. Namnamayag nga ro Tiyo may munto yung trabaho. Alawin ka din. Anya ka di kayat mga merenda. Sigalat at makamon. Sorpresain nak. Total, amin mo't nga lutom na imas. Kas ita, inimas ko deti pambigat ngayon dasar mo. Aniya? Anda na pasamak yaw kini Gladys ko ng barok. Una nang. Ay na. Seryoso ka kadi kaday dyan nga babae. Ada ka di dagas na nanang. Ay dakit, panunotik laang mo't amo mo tinaglabas dahi dyan nga babae, barok. Nga nagtrabaho ti Club idi dyan Manila. Iso nga rod nga nagkaanak. Idi-DJ nanang. Alpas na ijayan. Nadalo si trabaho na ita. Uwin angim na eh. Pag di tinamagan, dagiti tattao nga, aging ga itakot. Isupelat aramid na. Tian niya nanang. Bagada nga. Ay laklakon at bagina, wano anya.
Tako na dumadumamat ti lalaki nga kan kadwa na. Awan ti kinagpaiswan na dayta nanang. Apay baraw, agayat ka ka din kay ni Gladys. When no dayjay ka di pala nga hasmin ti ipatpatigmaw. Saan ta ka di nga pagsaritanan dayjay nga. Wen angem isumot pay laeng ti pakarik na am ti ayat baraw. Kahit anya nga ron ti kandat mo. Aramatem ni Gladys. Tapno malipatam ni Hasmin. Kasta ka di. Ay baraw, uray kas jay di nga Gladys. Saan nga rumbang nga aramatem iso nagungun dawayam ti kinababae na. Saan mo siguro nanang? Mabalin nga awan pa iti marik na kaayat king kuana. Yung gapo iti kinasayaat na. Gapo iti kinaanos na. Gapo iti panagayat na kanya. Masursurok tumet siguro nga ipatag. Anya? Sigurado ka ka din baraw. Nagado ti babae dita. Adubo ti agraum king ka nga sa bali a babae. Apay nga dayjay pala ang mot nga Gladys. Nga kumaring ka nga kita man nakakarkaro dagiti arwaten na nga makitkita ti kararwanan. Siguro nanang dakam tinaikari ti maysa ken maysa. Isu siguro nga saan nga da kami ken Hasmin. Ngamin adayo ti gidyat mi. Anya ti kahit mga sawaan. Dayta ka manan tagtagibasit man ti kinatao maon. Gapo ta karpintero ak laeng nanang. Kahit gapot ta karpintero ka laeng nga kungkunam. Saan ka mutan nga bumirok iti na disdisente nga babae? Saan nga kaskaday jay ka Gladys? Nanang, panagkunak awan ti dumami kay ni Gladys. Anya ti kahit mga sawan. Gapo ta karpintero ak laeng. Agpukpukpukak ti martilyo. Kahit bagay kayong around kaya dahil nga Gladys. Uwan nanang. Gapo ta agpukpukpukbut ako na yun dahil nga Gladys. Anya? Agpukpukpuk ka? Iti martilyaw? Iso nga, maikariking ka dahil nga Gladys gapo ta agpukpukpuk mart ti trabaho na. Siguro ananang. Siguro tikas kay ni Gladys ka agpukpukpuk. Tinaikari para kanya ka agpukpukpuk mart. Ay na, agbao yung kansan baraw. Nagrebelde ka ka de. Manawang kay penanang. Kit ni, ang mga umuna ni Gladys iti pagtrabaho. Ay. Unay kamutain. Ay, berto ayag, mauyong kan. Wen kasinyong ididamo ket gandat ko laeng nga aramaten ni Gladys tapno alalisto ka malipatan ni Hasmin. Ngem ininot meten gapo iti panangipakita na kanyak iti panangas asikaso na panangipakita na kanyak ti kinapatig ko ken kuana kaslain inot meten nga maregreg tiriknak para ken Gladys. Angem kasla saan nga umanugot ni nanang nga kas ken ni Gladys laeng ti agbalin nga katakunay-nay ko iti biyan. Tingamin pamati wala panagkita ti tataw iti aglawlaw mi kasinyong ket narugit a babae ni Gladys. Nga iti panunot da iti pamati da no anya ti dati wenno sigod da trabaho na iti napalabas ket aramidin na pailaan. Angem siak ti pamaneknek nga saanen nga aramidin ni Gladys day di may ipagpabasol king kuana, may ipagpadamag nga trabaho na. Nang rona kat halos da kami akanayon tagkadwa. Awan iti sapulek pay kay ni Gladys kasinyong takanayon nak nga maparagsak. Kanayon nak nga mapaganas, Apo, Diyos ko. Di katlaing nan kasin nga mangruman sa kanya. Sang kay baga ni nanang nga
awal ka diditan, ti sabalin. Ang kasla masaktanak mo, tunggal ibaga ni nanang ti kasjay. Apay, diyo ka di kayat ni Gladys nanang. Talaga ka di nga diyo kung maaklo ni Suna. Ay, kitsa awan ti mapalin ano iso. Ay, di ka pala agpaspasigurado baro. Amaw, ti kasta nga klase ti babae. Amang ano alis tula maumaking ka. Ay, nanang. Pacheck. Napunto ti panagayat ni Gladys kanya. Ay na, agsubli ko mga roday diyang hasmin. Tabaring no. Ay, nanang. Saan yun nga namnamain dahi diyang hasmin? Saan nga da kami tinaikari? Abogada. Agbalin nga abogada isunay dinto nga karpintero ak. Kahit agpok-pok-pok ka, nagsapol ka man ti agpok-pok-pok. Ay na, panawag ka man laangan, mauyaw. Usto ka di dinanang kasin yung una siya ka dito usto. Dahil ito yung nga rod, ti pakasarita, nga kahit ko launay nga iburay kada kayo, kahit kumanmut maamuan ti kapanunutan nyo, reaksyon nyo, iti nagbalin nga, nagtungpalan ti biyag ko ken ayat. Ala, saan ko pa'y maibaga nga totally nga na inlaba kon ken ni Gladys. Amangan no, kaslang ti marikrik na dati awag na dayjayan. Kasla dati ragsak kulaeng kaput adda mga asikaso kanya. Ada di gundaway nga mapanpanunot ko pa ilaeng ni Hasmin kasinyo. Ngem no kadwakon ni Gladys malipata kon ni Hasmin. Anya ti aramidek tapno no maawat ni nanang ni Gladys posible nga agbalinto nga manugang na. Anya mo ti aramidek tapno no isardengan dagiti tattao iti aglawlaw mi iti mangichismis kada kami. Kasano ka di nga paniknik kadakwada nga saanen nga agar aramid iti sabali ni Gladys. Tigay ko sawan no anyaman iti dati nga trabaho na namin pinsanen nga tinalikodan na. Dahil ito nga rod ti parikot ko ket sabi ko mata may kandak iti balakad wenno may bagayo mo ti kapanunutan nyo tapno ti kasta lalo nga malag-anan ti riknak nga mangituloy ti ayat ko ken ni Gladys. Iyon na kung tiagyaman kadagiti makaited ti balakad kadagyaman akmet ken kakasin ti anos ken laing mo nga nang urnos ken nang tedbiag iti nga surat ko. More power to your program and God bless everyone. Ito yagyaman na pagayam mo Berto Carpintero.